roll. Esa es la presencia Sonido Camaleón de la colonia El Castillo. Producciones Periquito. Bienvenidos, buenas noches. Es la presencia de rock and roll Camaleón para ti. Desde la consola Colonia Castillo. Buenas noches. Para mi compadre Sonido Dragons. Ya está presente en línea de fuego. Sonido Pasión Cubana. Ya llegó Sonido Conquistador. Ya está presente el verdugo Ciudad Mesa. Desde la consola Camaleón para ti. Bienvenidos, buenas noches, en vivo y a todo color. Salud para Sonido Supremo, el señor Enrique García. Ya está presente, bienvenido. Desde la consola es el Camaleón para ti. Buenas noches, rock and rolleramente para ti. Desde la consola, esa es la presencia Sonido Camaleón para ti. Producciones Periquito. Ahora pues continuamos adelante para todos ustedes aquí y en esta noche. La presencia Camaleón.